Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr banɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ deri subscribe. Bia kɛ mal, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr banɛ liŋ ki report dan ɛn ca nöŋ kɔn rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ nɛɛni ti cop kɛ 468 ti ci li̱w kiɛ ti ca näk rɛy wec kä South Sudan ɛ tuɔɔk kä pay 1 wänɛ kä pay 3. Lɛr mɛ nöŋ ji̱ UNMISS kiɛ ji̱ UNMISS la UNMISS. Kä ni tin kɔn tin ci report mɔ ci kɛn lɛr mɔ ci kɛn nöŋ. Kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci ni tɔ̱tɔ̱ cikɛ li̱w kɛ jɛ. Rɛy wec kä South Sudan, kä ni ti kɔn la ji̱ UNMISS kiɛ nath tin kɔn tin la luaak, tin la kuɛn kɛ rik tin kɔn tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛ la ɛn ɣöö ci pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ li̱w rɛy wec kä South Sudan kä ni tin kɔn tin ca jek ɛn ɣöö näk na ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Kä ni ti kɔn ti la dicni. Dicni tin kɔn ti rɛy wec kä South Sudan ci kɛn pek mi di̱i̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ci kɛn ɛ näk. Ce̱tkɛ ni tin kɔn ti la South Sudan People Defense Force, ci kɛn pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci kɛn ɛ näk. Ca lat ɛn ɣöö rɛy wec kä Warrap State, wa nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cuc kɛn wi̱ni, you know. Nɛy ti 37 wa kɛ nɛy tin kɔn tin ci li̱w rɛy wec in wi̱ni. Kä Jonglei kɛnɛ Eastern Equatoria State. Cu kɛn Warrap State cu kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ pek nɛy tin kɔn tin ci li̱w rɛy wec. You know, kɛn ji̱ mission kɛ ji̱ UNMISS ci kɛn lar ɛn ɣöö 80, you know, nɛy ti kɛ nɛy ti ca naŋ kiɛ ca kual. You know, rɛy nɛɛni ti cop kɛ 107, cɛ tekɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ca gɔ̱r kɛ kui̱diɛn kɛ ta̱a̱ dan ci rik ci rɔ la̱t kɛ jɛ. Ɛn ɣöö pek nɛɛni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ëëdan. Ca nɛy ti ŋuan ca kɛ pec, ce̱tkɛ mɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Gua̱a̱th dan la Murle ni la kɛ nath la kɛn ka pec kiɛ bi kɛn gaat bi kɛn kɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Lan nɛmɛ ca kɛ document kiɛ ca kɛ gɔ̱a̱r piny ni tin kɔn ti la ji̱ UNMISS kɛ mi tëk riɛk mi ci tuɔɔk kɛ ni tin kɔn ti la ja gɔ̱r. Ca lat ɛn ɣöö rik wäni kɛn kɛ mi rep kɛ rɔ̱diɛn ci kɛn wä kɛ mi ŋuɔk kɛn rɔ̱diɛn ce̱tkɛ ɣöö guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ŋɔak dee wän kɛn kɛ mi ŋuɔk kɛ rɔ̱diɛn kɛ wä naath rɛy mal kä South Sudan. You know, ci kɛ lat ɛn ɣöö ɛ pek di̱i̱t ɛmɔ mi ci li̱w wäni, pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kä riwdɛ wa tuɔɔkɛ kɛ ta̱a̱ dan nyi na rɔ̱diɛn kɛ jɛ kiɛ ti nakɛ gagaŋ ni jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kä riw nɛn ti ŋuan bä tin kɔn ti li̱w kui̱ ɣɔɔk kiɛ gua̱th dan la ɣɔɔk la kɛ wian naŋ kɛ thi̱n. Kä mɛn dɔ̱diɛn bäni ta̱a̱ gagaŋ ni kä do̱r in kɔn tin ci rɔ̱diɛn liŋ rɛy wec kä South Sudan. Ci pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ cu tɛth niɛn. Pek mi cop kɛ 468. A jɛ report dan ca nuŋ a jɛ UNMISS kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin li̱w rɛy wec kä South Sudan. Kä nɛy ti 468, kɛ nɛy tin kɔn tin li̱w tin nak ni kɛ kɛ mɛc. Kä pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ a wa näk ɛ dicni. Ci ɣöö Murleni näk kɛ na ce̱tkɛ ta̱a̱ dan kɛ na näk kɛ jɛ kɛ kui̱ ɣɔɔk mi ca ɣɔk ca kɛ pen. Ci jɛn ɛmɔ kä ruaadɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci dicni ɛlɔ̱ŋ ci kɛn pek mi di̱i̱t ni jɛn ci kɛn ɛ ŋɛ̈r piny kiɛ ci kɛn ɛ näk rɛy wec kä South Sudan. Jɛn lɛr dan di liŋ ɛn ɛmɛ bia tekɛ mal.